No podeprzyj się, tak, podeprzyj się. O, jak pięknie Hanusia się podpiera. Ślicznie. Podeprzyj sobie główkę. Brum, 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 brum. Kukuryku, kukuryku. Kukuryku? O, jak pięknie się Hanusia podpiera. Ślicznie. O, jak pięknie. Co tam jest? Gołąbki, królik na balkonie i co jeszcze? Jeszcze coś ty tu chyba kupowałaś. No, łódka tam są jeszcze. Aha, O, jak pięknie Hania się podpiera. aha, kogut jest, kogut. Tak. To jak ty mówiłam? Co to tu było? Kamera? Powiedz tata. Tata, tata. Tata, tata, tata. Co tam pikało? Co tam pikało? Weźmiemy to, bo jak podłapie, to rozsypie. Na razie się nie wiszę, to będą spinacze w użytku. Masz. To znaczy, my chcemy wam pomóc. To może robi pan coś dla dobra innego. Dziękuję, panie Słowek. Teraz mamy szansę zagrać wszystkie zabawki. I ciągnij te bestie. Dziubek. Chodź tu, malutki. Mam smakołyki dla ciebie. O, jak pięknie Hanusia się podpiera na jednym palcu. Dama. Dama. Tak? Na laleczce się kładziesz? Na laleczce. Baba stuka? Stuk, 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 stuk. Stuk, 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 stuk. Stuk, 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 stuk. Stuk, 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 stuk. Dobra, te słomki.
Lucysko, nie możesz tak po prostu brać rzeczy, które nie są twoje. Czy mogłabyś nam zwrócić nasze zabawki? Tak. To jakiś nonsens. Oddawaj moją gumową kaczuszkę i wszystkie inne zabawki też. Zmieniłem zdanie. Zrywam umowę. Nie martw się, Iza. Rozprawię się z tym niegodziwcem. Masz, Cycusia.